Shivaya Peace and Development Rally anparta PM Narendra Modi amahang kethek arni katalon pon 21 lake Karbi Anglong atangka kaphangho chot pusi ASDC atum arbokdun. Alam ke lason helo, ilitum Karbi Anglong non ketheklong ke CEM EM atum ke along along development pu alam pensi kaningje pon meeting dodam sita norhetjong ilitum Chomang pen Arleng ahoi border alam aphuthak pini bangjok EM bangjok a MLA ta kaningje abang ave. Sita dak a-Karbi atum, dak arat atum ko-an akesung keboi. Development alam ke lupik alam lo. Sita la ahoi alam ta alangtum pachun thekthe si non abangke development alam si along along meeting dodam pu abangke nelitum lake kangne keme alam pen ako ning oi meme alam. Alanglitum power along dokok jongsi lahai ahomoi san ta alangtum homajan isi non abangke rat aphan kapamanghu pon atovar kepon pini development alam kethan pon don itum kam klempiklo pu lapu lapen henten pu klem pu abangke pini ilitum ingne keme alam ilitum langsinang. PWD arut pen kilometer 5 lutlo pulote Karbi arat atum ko-an kesung tovar pen chenglok, lang pen chenglok, me pen chenglok, kechelongle pen chenglok. Sita alanglitum ke akaprek atovar si pini rat aphan thanrong lasi lake nelitum ASDC pen ke nelitum labang kroikre. Ilitum langdam nangnon. Jirikindeng pen Kheroni adak atovar motor chelat un-e pin. Alanglitum arnivang kedam sita alanglitum theklong sita laso kam ikan ikan ning hanghe. Sita alanglitum abang Jirikindeng ta damji sita development alam ningje damji. Koson aron pelong ningje pusi nelitum abangke alanglitum kachorju abang tunglo pini abangke. Lasi laso aron abangke nelitum nangkroikre. Kedamtang labangso asong throk atum jitu a-peace accord. Laso accord alamthe jongsi langdam thu pemelo pulote non aphi pejo pejo pen kachini thu ke asong a-leaders atum si hala agreement along amen dolo ahoklo sita langdam thu-etlo pulo tangte halatum la panel discussion heihui along pen keklang alam ateng pulote lake BJP atum si kachetokdun accord man ma. Dak ke athe laso panel discussion along ta ha Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang pen kejongdam thu ke ha Himanta Biswa Sarma aphan. Himanta Biswa Sarma nangchoningri varetsi la seat kep abang open bikok, open bikoklo. Sosi kaningje ke mati. Si so tenglo pote labangke Karbi Anglong apharman Karbi arat atum kachetok a-agreement kalidetlo lake. Kechengsi neli pu abangke. Lasi laso agreement abangke BJP a-party atum Himanta leadership pen, Tuliram atum leadership pen kachetok a-accord pen akaposi labangke Karbi akhei aphan ali kedunguji pu abang ilitum ahin pen theklongledetlo. Lasi dak penang atum non asong atum ke penang Karbi Anglong do asong atum ta kipu abang lasi halaso clause 2.3 bangso aphan open bikok, la isi besi jong varechot, la isi jong varechot det kali dak phere meme alam do. Hala Deputy Commissioner aphan in all autonomous council under area along development schemes do-an ke alang recommendation nangji pu lata chokche. Lata Sixth Schedule ajakong ke pavepinlo, lapen ke autonomous council power ke lata pajut-ikkoklo la DC aphan. Mane so executive power kipi pensi. Ako ladak ajak alamthe dolang Karbi Anglong along akimi a-post ka-create lapen ke do-an a-vacancy a-post amokha. Mane Assam government aphansi hadak Chief Secretary aphansi report pinei vacancy ka-fill up aphan ta haladak pen permission ave vacancy a-post mokha ta dak fill up longle. Pulote Autonomous Council amethang bajakong dak kopilo kedolang. Lasi nelitum karjulong, angtan achar achar pen karjulong lahelo je kecheng ako laso accord aphan ke non la Team Karbi Anglong lapen BJP a-party atum jasemet. Laso agreement ke BJP a-party la Team Karbi Anglong atum si chetokdetlo. Pu asonsi a-credit ke-enji aphan latum along along laso rally amei kipi lason thekdun longlo. Sita non aphi aphi thu abangke theklonglo je laso agreement aphan ke Karbi Anglong do-an arat atum ta labangke chokche pusi kipu atum ongmuna. Amat non ko-an ahok ne ahok ne Karbi Anglong abangke lahelo. Je laso a-agreement abangke netum le kachetok kali ke pusi hala CEM abang dak konta ne ko kaningje thu pu alam ta do. Lasi laso accord abangke lake alangtum jonghe le peace pu pusi ta lake peace apharman kachetok a-rally kalilo, a-agreement kalilo lake. Karbi Anglong along kedobom kangsamjin atomon aphan kapaso lu kapaso dak thuji aphansi mane bidi kanglim pen kachetok thu a-agreement lo lake aphi non. Laso agreement chokche ke Karbi akhei mane kachesong thuvek nangkokpo. Te laso a-agreement abang la penang an controversial a-clause do. Laso a-BJP atum peace pu jonghe le ningje pusita labangso agreement ke chokche. Lapen ke Karbi akhei aphan kereng nangji pu kachesong arat atum akachesong, democratically kachesong a-programs lapen ke asong a-leaders atum aphan sitame dak soluk sodak do nangji pusi latum abangke non jail kebengdun, case kapebondun, lahai si non la BJP government atum abang klemlo. Lasi lason lo pulote dak arat atum ingsamjin pen kedo kethak aning kehang ajutang dak dokok aphi sitame ladak ingsamjin pen kapado longleji aphansi non laso a-government atum abangke laso accord ke pachetok ronglo pusi nelitum ahin pen abangke jongdun nangkokpo lake. Government, Team Karbi Anglong pu atum, Karbi Anglong angkang arlo kedo homosti 26 adim latum development rally pu along along sorkari atangka lakh lakh kakhoros pen latum laso a-rally kebipon laso nelitum thekpon longlo. Sitame practically jongsi nelitum rong rup ajo kadokave langlo pulote Karbi Anglong ke nahok ta kachingthur arje bai nelitum theklongle. Lasi pini ladak tovar le lang, lo kachar le hina nathu le langdam pusitame, rihing ame pen danglok keso kachelang ta avarsai nathu le langdam pusita, so kachingthur arje bai nelitum theklongle. Lasi Team Karbi Anglong atum kebipon labangso a-development rally abangke lake nelitum ingnek meme pusi nelitum puji, lapen labangke nelitum condemn lo labangso alangtum a-development rally aphan abangke. Lasi nelitum pini Team Karbi Anglong aphan isi challenge nelitum kipuji ke lahelo je alangtum aphan, nangtum jongsi non kacharipon a-Team Karbi Anglong atum jasemet EM ahem along jongsi development a-rally chebi pu asonte labang nelitum kroi. CM ahem jongsi, CM ahem tikup alongsi latum mane development rally bi pu asonte nelitum kroiji labangke. MP ahem along jongsi latum development rally bi pu asonte labang nelitum ahok pusi nelitum pudunji athe. Pini Karbi Anglong along kachingthur arje abangke CM, EM, MP lapen laso EM akorte, EM asomar, latum ahem lapen ke latum a-account an abangsi development abangke dojot. Lasi nelitum pini kipuji abangke lahenlo, je CM, EM atum nangtum ahem tikup along le nangtum development rally chebinon, lapen Karbi Anglong nahok ta nanglitum labangso development rally pu kebidam abangke lake chelongle pusi nelitum ahin pen sodak pen nanglitum aphan nangjongdunlo lake. Lapen hini ako puthot nelitum puponthuji abangke lahenlo, je non kedamtang September chiklo tarik 17 pen kevangji October chiklo tarik 4 an Bharat a-Prime Minister Narendra Modi amahang kethek pu amen pen latum ning 21 Narendra Modi amahang kethek kapalonpon labangso program aphan ta lake nelitum khindelo, labangke nelitum chokche pusi puji. Athe abangke pini BJP a-government atum non ningkan 10 keplengpo latum kachari. Si alangtum a-election a-manifesto along thu ke latum rat aphan jitu alam chak isi ta pini kapachunpon ave. Ningkan 1 pen kuti 2 unemployed aphan sakuri piji pu ta pachunche. Specially Karbi Anglong alamthe le langdam pulote autonomous state nangpipo heihui pu lahai alamthe ta latum kapachunpon ave. Laso apotsi pini abangke Covid apor ahut monit atum kecho longle, kejun longle, keso kachelang athai ave pen danglok penang ana employee atum pini company along kachongdat employee atum ason ke latum ke akai masi jutkoklo. Lasi lason apor ahut BJP sorkar kipu ateng te alangtum kachechak ateng pulote sabke saath sabke vikas kachitherak meme alam. Pini Jirikindeng atovar ason sonsi kevak helo gari kedoiset barikha ason truck chingkoiset pulote therak meme neli ke. Ning duk alam ke. Lasi pini Kopili adolong sitame dak ke 9 ton pu capacity athai si pini ako 1974 pen pening pen pini anta 27 an laso amei keparthu. Lasi expiry date ta kili thulo 27 an nanglerong. Laso atovar ta anta BJP sorkar nangta nangvoi thek na. Amreng ke foundation abangke stone abangke pikoklo na anta papleng un-edetlo si. Lapen si aphuthak aphut along along kaprek kaprek atovar anta lason si kevak bom dolo, Chinthong atovar punoi, Amri atovar punoi. Lasi kedam kevang atum ta rat atum kesung thektik, lasi barikha lo pulote langbung langphet pen kedong ke kangthir kanglit pen si dam nangkok kuti. Sitame bai kachingkoi ta akepho atum do-olo lapen four-wheeler agari sitame chingkoi do-olo si dam ke ta kok to chingthang kangkoklo si therak meme alam si. Pini Team Karbi Anglong Jirikindeng ahavar ason son abangke pini development rally pu abangke therak meme. Neli pudet pu abangke laso ahormu abangke kachobai rat aphan kapatherak thektilo sa rat atum pini Karbi Anglong arat atum anta chik. Laso apot manghudun bomlang. Development amen pulote latum duntoi titi sa pini latum kechokche pu na anta latum rat atum chikobir bela. Pini vote jokdet pen aphi na anta kopisi klemji ma pu. Kachechak ke pini Jirikindeng ke tovar bui atopo. Nane ta development ahem nangkinpipo. Tovar nangbi pipo pusi pini lang kejun alang same Jirikindeng ahavar not pini Hamren punoi nahok ahavar punoi Phelangpi sitame lason pini kene Jan Dhan Jal Yojana puloso a-scheme sitame nang atangka patang kita kelongle. Lapen pini irrigation pu alam pudam punang. Irrigation Amreng punoi, pini AIBP school ke Amreng punoi, Chengbong punoi. Lapen AIBP scheme ha kene tangtung apa sitame pini unsuccess pusi neli pu. Lasi lason unsuccess si klem theklong sitame latum nang anta kene engineer aphan sitame contractor aphan ta pini laso BJP sorkar nepne. Sita kepulang atum pu abangke BJP sorkar ke netum contractor mama ke chokche, ko mama engineer chokche, netum hem kangsam dagi pu pini benglo ma. Lasi alangtum ta